Mangkami tarapa' sola nasang, napassambayangki' Pak Pendeta. Oh, mari kita satukan hati kita, kita berdoa. Perjalanan dari rumah duka ini ke pekuburan, Tuhan, kami hanya mengandalkan Engkau. Kami berjalan dengan iman, percaya kami. Keyakinan. Kemenangan dalam Kristus sudah menjadi milik orang tua kekasih ini dan menjadi milik kami semua. Dalam iman, Engkau yang menghubungkan. Tiba dengan selamat, karena Tuhan kita berdoa. Dalam Kristus Tuhan dan Juru Selamat, kami berdoa. Amin. Kurangi Puangku. Ditamba tang tolo. Nakua penombaina. Iyo, orang ko samping foto.